Hello. Ullumikkut susissaqarujuppallaanngikkaluarpunga kisianni eqqarsarlunga vloggiliorneq ingerlateqqinniarlugu taava. Ja, eqqarsarpunga sapaatip akunneranut naammattumik soorlu filmiliorlunga taava uploaderlugu. Taamani misilinikuunngilara. Taamatut misilinikuunngilara. Kisianni maanna ulapeqattaarusariarama ilinniarninnut. Taava eqqarsarpunga vlogginik ilisinerusalerniarlunga. Kisianni immiussaqareernikuugaluarpunga taava taakkua redigererulaarsinnarlugit, aaqqissuulaarsinnarlugit uploaderumaarpakka, ataasiakkaarlugit. Taava ja, ullumikkut 6. november, ja, marlunngorneq. Maanna nalunaaqutaq 14.44. En time cirka qaangiuppata Palinga meeqqanut aatsaat, meeraqerujummut aatsavara. Taava ja. Immaqa tassani takoqqikkumaarpugut. Coffee. Opgaveleeqattaakujunnermut uploaderisarnera YouTubemi annikinnerujorujuuvoq maanna naluara malugineritsi kisianni soorlu immiusserpageertarama ilaanni taava ilaanni ullaakkut iteraangama Paninga meeqqanukaatereeraangakku imaluunniit aappama meeqqanukaakkaangamiuk taava uani allaffeeqqani ingillunga pinnersarujoortarama ilaanni immiusserujoorlugu arlaannik pillugu taava maanna immiinnikuusakka kalivallaartilaarlugit pauserpunga immiussisarnermut, pinnersarnermut. Taava eqqarsarlunga Genevieve isiginnaarnikkaakkua vloggiliarinikuusai tulleriiaarujoorlunga opgavit suliarerujuutai. Taava eqqarsarlunga immaqa uanga vloggerunga. Kisianni misigisimannginnama immaqa ulluinnareriarakku nammineq inuunereriarakku soqutiginarpallaarunanngilaq immaqa. Ingammik, ja. Aana uani misiliit ilit qanoriginerlisiuk, qanoriginerlisiuk, qanorigineritsi paasissavara taava imaallaat, ja, una vloggi tamaat takoreerakku. Nuannarinngikkukku likeriuk, nuannarinngikkukku arlaat, naluara. Sunartaatiga aamma nuannarinnginnerlugu. Kisianni, ja, inuunera uanga taamaappoq. Allanngortusarnianngilara inuit pillugit. Ja. Kaffisillattaasorujuuvunga opgavelileramali kaffisertartorujuunngikkaluarlunga kisianni ulluinnarsiutigileqqavara. Hoodietaarinikuusara una Ashtoberfest Returns. Atli YouTuberi Halloweenimut merchilernikuugami, ja. Qanoq, ja, merch. Nalunngilarsuunersoq. Taava una Halloweenimut sanaaqinikuusaa pisiarinikuugakku tapersersorusullugu YouTuber. Nuannarigakku Atli. Linkia taanna ilissavat. Halloweenimut uploaderisarami oktoberip tamaat. Ja, tamaga ja. Ukiut pingasut kingulliit taamaalernikuugama taava nuannarisorujuunngikku tapersersorpara. Taava aamma nujakka miseqqippakka tallimanngormat. Nujakka siuliini uuma misinnginnerani kloakhorn taasarakkit qalipaataa nakernarpallaarmat. Ja. Taava qernertumik kisianni taartumik tungujungajaasut qernertumik misiniaraluarama aalajangiuteqqarsavaarlunga. Taava, ja, tungujortumik uteqqittavaannarlugit soorlu tungujortumik misiginnarikka. Nalunngikkaloorpara ersarinnerpaajunngikkaluarpoq pinnersarnera kisianni paasitilaarusullugu pinnersaatima suut pinnersaatit atorsimanerlugit. Ja. Una Morpheli Jaclyn Hillili collabernerit The Vault paletti marluk atorpakka. Armed and Gorgeous, taavalu Dark Magic. Ja. Ersarinngitsoq takutinniarsariga. Taava aamma Dose of Colorsimingaanneersoq Block Party eyeshadow atorlugu una grøn qillalaartoq ersippianngilaq, qaamanera seqinnernermut saageqqatikkakku qillalaartoq Leave Me Alone. Taava, taava, taava. Morphemingaanneersoq color pencil una Lock-It tungujortoq. Qallunnullu atorpara Morphemingaanneersoq una micro brow pencil. Taavalu una Anastasiamingaanneersoq clear brow gel. Concealeritullu taanna aasiit Laura Mercier concealeri. Taava Tartemingaanniit eyelineri una. Iluarivallaarnikuunngisara maanna iluarilernikuusara naluarsuuvoq. Immaqa eyelinerimik pikkorinnerileqqissimasunga. Neriuppunga, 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 neriuppunga. Neriuppungalu pitsaanerit ornerilersimassallunga qaammat tulliani. Taava mascaratut, yes. Una Lancômemingaanneersoq Monsieur Big. Monsieur, Monsieur. Okay. Taava Hourglassimingaanneersoq una singersaat Mood Exposure taanna aasiit. Alaarsinnaanngilara uanga taanna. Taava Anastasiameersoq powder bronzer una. Taava tulluut sunaaffa maliginngisannik sunaaffa matchertissimallugit tamarmik Jaclyn Hill collaberfiginikuusai. Una Beccali highlightiliaa Champagne Pop. Ja, taakku atorpakka. Taava, immaqa suli minippara. Taava taamari tunniunnikuusaa eyeshadow primer e.l.f.-imingaanniit aamma atorlugu. Taava liiperpunga, naali. Una Beauty Boximit tikitteerutiginikuusara Dr. Lipp Tint læbepomade. Unnuaq misilikkakka aatsaat siullerpaamik, taava siggukkut panertorujunngoqqagama ullut kingulliit. Taava unnuaq misilikkakku, taava iterpunga panerpallaarunnaarsimasoq. Taava nalugakku ilagitsineruinnaanersoq unnuaq ataaseq, taava qalipaatitaqalaarpoq immannguaq, kisianni malinnarujunngilaq ian. Kisianni aasuk misilittarujooriga neriullunga siggukka panerunnaassasut, nerineqatiginiarsinga. Siggukka panernikkaarujuusarami assakkalik. Kisiannili cremernissaq aatsaat eqqaamannginnerusarlugit siggukka læbepomadernissaq eqqaamanerusarpara, kisianni assakka pikkoriffiginerpaajunngilara. Ja. Juulleriartulereeqaaq qanga. Juulli. Juulli nuannarisorujuuara. Juulli. Ja, juullertorujuuvunga uanga. Ingammik panittaareernerma kingorna naartuleramali ingatsinnerunikuuvoq. Taava, ja, nammineq aalajangersinnaagaluarukku, nammineq toqqarsinnaagaluarukku, inerpoq juullerpaluttumik ikilereersimassagaluarpoq. Kisianni. Ja. Pikkorinnerusariaqarpunga taanna taanna. Kisianni ataasiakkaat nalisillattaalerniarlugit eqqarsarpunga maannaanngikkaluarpoq, kisianni immaqa novembarip qeqqata nalaaniluunniit juullerpaluttunik tamaani takullattaasalissagisi. Vloggertassagama suli. Yes. Skål, juullernialeqaaq. Maanna unnuppoq, maanna nalunaaqutaq 20.47. Ullumi Luna aareersinnaarlutigu illoqarfimmi tavarujoorpunga pisiniaatigalugit. Taava, ja, angerlaqatta, ingaartoqatta. Maanna Erninnguup Luna sinnassaraa uffarsinnarluta. Ja. Unnuk sinnera pilersaarutigivarput Erninnguarli, serie isiginnaarparput nanginniartigit, Netfliximiittoq. Qanormaatilik. Castlevania anime isiginnaarujoorparput, tigooteqqiffigipput. Taava, ja, episode kingulliugunarpoq. Taava, ja. Unnuk sinnera qitissimaarujussuuvoq. Træneriaqqammersinnarlunga aatsaat angerlaqqammassagama. Paniga meeqqanukaatilaariarlugu træneriarama. Taava maanna proteinititsiga. Ja. Men annertunerusumik pilersaaruteqanngilanga ullumi. Taamaallaat opgave. Ja. Inuunera ingerlappara maanna tamanna arfineq-pingasuniit sisamat tungaanut. Taava, ja, kisianni pinnersarniarpunga, paasinikuugakku, ja, rutineqarlunga ullora aallartinniarlugu taamannak. Uninngaannartuuleraluarama opgavera qiviarpallaarnagu. Taava aalajangerama ullaakkut rutineqartariaqarpunga ullora aallartinniarlugu. Angerlarsimanerusarama maanna angerlarsimallunga opgave suliarigakku. Taava eqiasuinnalertortarama itereernerma kingorna, panigaluunniit meeqqanukaatereernerma kingorna. Taava aalajangernikuugama, ja, rutineqartariaqarpunga soorlu ullora aallartinniarlugu. Taava pinnersartarpunga. Anguniagakkaluaraangamaluunniit pinnersartarpunga ullora taava aallartillunga tassanngaanniit. Ja, ippassarnera oqarpunga aatsaat novembarip qeqqani juullerpaluttunik ilereerniarlunga. Aajuku marluk uku orpik. Ippassaq Brugsenimi pisiarigatsigit una ikittarpoq. Taava ilivakka taakkua marluinnaat. Taava una panimma nammineq, panimma qalipannikuusaa tulluutilerlutigu iligatsigit. Ja, suli Halloweenimi pikeqqavunga. Ja. Juullerpaluttut ilereerpat peerumaarpagut taakku. Kisianni aajuku juullerpaluttuutigut siulliit. Taava pinnersarujornini YouTuberujoortarpunga. Ja, nerillungalu. Tulleriiaanera apeqqutaavallaanngikkaluarpoq taakku kisianni pinnersareeraangama ullora sulinera aallartittarpoq. Telemut aallipallakkama Erninnguaq ulloqeqqartoq alikkaatigaalugu nerisassatsinnut pisiniartigaluta taava Telemut aamma aasatseqarlunga iluatsillugu. Angak Morpheminngaanniit. Imalerpakka. Aa. Ai. Ukua. Morphe Metallic Eyeshadow Glitter Fever. Taakkua juullimut ja Christmas collectionimminut saqqummersitai. Aajuna taqqalipaatit. Una Flickeri, una Daze, DAZE, Poppin. Yes. Kusanarpoq. Qilanaaqaarami silinnissaa. Taava eyelinerit. Falling for Green. Arsorpaluttoq. Sippa. Nå. High maintenance. Aappariisat orangiiusittoq, aappariittoq. Regal. Kukimik qalipaateqataa. Ii. Toots nuuteq qaqortuunngitsoq kisianni qaamasoq. Aamma qalipaateqatipajaavaa. Eyelinerinullu kingulleq sparkleri qasertoq. Yes. Taava aana uani the star of the show qinnitsinni. Tada! 35M Boss Mode. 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 Arlaat. Tada! Yeah. Piitsanganaq, piitsanganaq. Yes. Nerilaariarlunga immaqa uteqqippunga. Pillerpunga. Pillerpunga, pillerpunga. Maanna, ja, illit ilualerilaarnialerpunga, inerput eqqinnittarnermut utukannermut. Ja. Suliginngilakka. En timinngorpajaarpara ammarakkillugit suli atteqqinngilakka. Yes. Nereqqaarama, isiginnaaqqaarama, taava maanna illit ilualerinialertunga. Taava illit ilualerigaangama ileqqilinikuuara maanna, Audible aanikuugakku appi mobiilikkut, taava aamma internettikkut aasinnaagunarpoq, kisianni mobiilikkut nalunngilara. YouTube-ertartuni kattuniittussaq Nicole Guerriero, eqarnarisara kingulliit Guerriero. Taatsuminngaanniit tusaqqaarpara. Immaqa ukiut kingulleq. Ukiut marluk asik. Taava aatsaat ukioq manna ilumut, ukiut kingulleq aatsaat ilumut downloaderakku taava aatsaat kingullertigut ukioq manna atullattaanerulerlunga ilumut. Taava maanna tusarnaagara Everybody Lies, Big Data, New Data, and What the Internet Can Tell Us About Who We Really Are. Maanna tusarnaarpara. Unaaqaara. Informationinik peertorluni arlaannik. Taava kisianni aamma sorpatsiup atuakkat, linkia ataani immaqa iliumaarpara soqutigigukku atuagaq ataasiullu akeqanngilaq sinneri. Ja, pisiarisinnaapput imaluunniit toqqammamut ataasia akeqanngitsumik atuakkamik pisarlutik. Creditsimik tunitittarlutik taava atuakkamik ataatsimik atorsinnaalluni. Ja. Ulapilaarlunga takeqqikkumaarpugut. Ininnisunni nikinngilanga eqqivereersinnarlunga. Ja, uunga ingeqqikkama. Aana. Allaffiga imannak isikkoqarpoq. Ja. Ja. Maanna utaqqerujuuginnarpunga erninnguaq Lunap angerlarnissaanut. Taava erninnguaq ullumi inganiarpoq, puisiliorniarpoq. Taava aqqalunga neriartussaq aamma maanga. Ja. Taava, ja, ilaqutariisaarujooq. Taava unnugu eqqarsarpunga erninnguarli Netfliximi serie Sabrina aallartikkusullutigit nuannarineqarpasippallaaqimmat isiginnaarnikuugaanni. Nii. Oqarlilaartorujussuusarpunga isiginnaartartuugavit nalugunanngilaq oqarlinnerpaaq ilaanniippunga. Kisianni, ja, ilinniarpunga. Pingaarnerpaajuvoq taanna ilinniarpunga. Taava, ja, qanoq iginerlunga immaqa oqaatigiumaarpara, oqaluttuariunnanngilanga, spoilerunanngilanga. Kisianni nuannarineqartorujuuvoq, isiginnaarniarit illit aamma aallartinniaruk. Ja. Nutaarsiassaateqarpunga. Torra Fashioniminngaanniit allagarseriasaarama, suleqatigerusunnginnerikka produktinut, produktiutaannik makeup produktinik tunisillunga. Tassami ikattorujuunnginnama ataaseq marluk asik. Naluara qanoq ivinniarnersoq, aqqutaani paasitikkumaarpat qanoq ingerlanersoq. Taava kisianni pinnersaat atorlugit taakku tunniussai. Ja. Taava pinnersartarlunga. Ooriserutiginanga. Aamma, ja, nuanniinnarpoq soorlu qanoq atorsinnaanersoq produktit Kalaallit Nunaanni pisiassaasinnaasut, uanga isumanni torraasorujuuvoq. Ingammik nalunngilara uanga produktit atortakkakka nunanut allaninngaanniit internettikkut pisiassaqarnerusartut, taava una torrageqaara, tamaani pisiassaasinnaasut Kalaallit Nunaanni atorlugit taamani takutitsisinnaallugu. Nammineq eqqarsaatinikuunngilara taamannak uanga, pinnersaatit soqutigivitakka internettikkut pisiassaasarmata, taava nuannerpoq unartaatigut unammillernissagami uannut imatuunngitsoq nalunaartumik arlaannik suniartugit, kisianni produktit atornikuunngisakka pissarsiareriaannaat, nalunngilarpara pitaakka tamarmik tikitteerutigisartakkakka atornikuunngisaannarlugit, kisianni una immaqa naatsumik oqaatigalugu torraagakku ilissi atorsinnaasarsinnikuuat aamma atorsinnaallunga soorlu pisiareriaannaasakka Kalaallit Nunaanni. Ja. Taava pissangaqaanga qanoq ingerlassanersoq aqagu, Torra Fashionimukatiga. Ilumut paasisaqarumaarpara, paasitikkumaarpat. Kisianni tanngassimaarutigeqaara taamannak YouTubemut ingerlanera, Instagramikkullu ilisisarnera. Instagramera malinniarsiuk, Facebook-siderali linki ataani iliumaarpakka, imaluunniit brugernavni iliumaarpakka. Kisianni ja, Instagramimi ilisillattaasorujussuusarpunga assinik ullut tamangajaasa. Ja. Taava ja, malinniarisinga. Taava eqqarsarpunga vloggi ingerlaterujoorniarlugu aamma soorlu juullikkunniluunniit, kisianni maanna una ingerlanera sapaatip-akunnikkaarlugu soorlu ataasinngornermi sapaamut. Taava sapaammi unnukkulluunniit imaluunniit unnukkulluunniit ataasinngornermiluunniit YouTubemi ilisarlugit. Taava eqqarsarpunga decembarimi, tassa novembarip 30-niit vlogmasileerusullunga ullut tamaasa ilisisarlunga. Taava, ja, 23-ani assersuut, 30-ani immiussara decembarip aallaqqaataani ilillugu. Taava juulliaqqami 23-ani pisoq ilissavara. Taava kisianni naluara juullimi filmilerusunngilanga, ullorsiorfiummat, ja. Taava kisianni taamani takorloorpara imaattartillugu. Taava kisianni unammillernartortassaaq uaniikkami ullut tamaasa uploaderisarnissaq. Taanna paasinarsissaaq qanoq ingerlavinnersoq, imaatsinnaasut ulloqartassasoq uploaderinngitsoortigaa, taava kisianni filmiliorsimagama aqagumut uploadinngitsumik akulerisillugit inissiinnarlugit. Ja. Qanoriviuk? Vlogmesilitsinnga. Ja. Nutaarsiassaatikkaluttakkua. Maanna Jamie Genevieve vloggi isiginnaarujoorikka. Nuannarisakka. Vloggi nuannarisorujuuakka uani. Ja. Takoqqiliuk. Maanna nalunaaqutaq 21.11. Taava takuginngaanniit aperisaqarsimasoq, Facebook-sideni beskedikkut ikkussisaleqqaaravit imaluunniit ikkussinialeqqaaravit qanoq ippa, pissanganaq. Ja. Uagut qanoq, inuttut nuarsimaartorujuugaluarama soorlu. Imminut aqqusinermik naapikkaluarama immaqa ilatsigivit akinnattitsiga soorlu. Imatut ilatserusunnginnakkit kisianni. Ja, imminut. Ja, qanoq. Ittoornertumik immaqa taasinnaavara kisianni ittoorneruvinngikkaluarluni. Taava kisianni iliseqqaarnialerama unammillernalaartorujuuvoq kisianni pitsaanerluni nuannerluni. Taava killissannik qaangiisutut misigisimasorujuunikuuvunga ajunngitsumik. Taava tassanngaanniilli suli taama ingerlavunga soorlu maanna. Ja, eqqartorpunga imminut kisianni ajunngilaq. Taava, nuannarinikuuqaara iliseqqaarnialerama aamma aappama tapersersorsavaraminnga. Taava iluaqutaasorujuunikuuvoq taannartaatigut erninnguup tapersersornitta aamma kaammattorujuugaminga oqipajaarnikuuvoq immaqa kisimiitsimagaluaruma taamaaleersimanavianngikkaluarpunga kisianni erninnguup ajattoraminga toqutsisimaffinni taanna anisilaarlunga. Taava ja, qujanikuuqaanga taamaattaqarnikuusoq imaallaat suli maaniippunga maanna. Taava ja, aallartikkusukkuuvoq aallartinniarna, aallarteqqaarama mobiilikkut bærbarikkullu webcamita atorlugu aallartinnikuuvunga igalaassaavaniillunga, suli igalaassaavaniittarpunga seqineq atorluarlugu. Ja. Maanna YouTuberujoortunga innarteqqammisoq, aappama innarteqqammisoq maanna sinnattara taqqamani. Taava qaseqqakujuuppunga ullumi trænernikuugama, qaammatit marluk pajaat uninngareernikuulluni malunnartorujuuvoq trænertaleqqilluni. Kisianni sungiuteqqissavara aasiit taamani ingerlallugu. Taava maanna aallartippunga ulloq taaseqarsittaarlugu trænertarlugu taava weekendimi pausertarlugu. Ja, weekendi eqqissisimaarfiugami. Ilaqutariiffik. Ui, taamaattarat. Taava, ja. Unnusinnera qiasorujuuvoq. Sinilernissap tungaanut. Ja. Aqagu takoqqikkumaarpugut. Maanna nalunaaqutaq 09.17 sisamanngorneq 8. november. Pisariaqarunanngikkaluarpoq taanna. Uani arlaannik allaqqalerumaarpoq. Maanna, ja. 09.51 busseriatsigut illoqarfiliarlunga taava maanna piareersapallittariaqarpunga. Ja. Aniniarama. Taqqarsitsiga uaniippoq. Sikigagima soqutigineqiniga. Sukkatsillugu ingerlajumaarpunga unartaatiga. Ja. YouTuberujoorniarama. Qanoq timi ingerlagaluarpunga. Perfect timing. Kisianni suli ilaa. Iteqqaannikuuvugut suli. Kisianni ilaa. Silami vloggernissara suli nangaaffigilaarakku, angerlarneq takussiuk una. Pisiffimmiikkama ullumi, illoqarfiliarama, Nassimukarama Pisiffimmut. Taava Torra Fashionimukarpunga, paasisaqarpunga, taava ja. Torra Fashion Facebook-side likerniariuk, Instagramiali. Taava ja. Takusalissavarma uanga. Ja. Pissangaqaanga. Taava qanittumi maanna paniga aariarlugu kaffiseriassinga angajunnut. Ujoraa taasiligami. Ujoraa, soraluraa, atortarnerit naluara. Kisianni unnuk sinnera eqqissisimaassagunarpugut, unnugu angerlareerunnarsigit paniga sinilereerpat aasiit uteqqikkumaarpugut. Yes. Ja. Liipi atugara una Maybelline New York Superstay Matte Ink nummer 50 Voyager. Ja. Takulator. Paniga Minions isiginnaarnerani uanga uaniilaarpunga. Kaffiseriarnikuuvugut. Ulloq naallugu mala. Annertunerpaartaa ulloq kaffiseriaqqavugut, taava angerlaratta unaararli marlorujoorpugut, hyggerujoorluta, eqqisseqqinnaarluta, maanna Minion isiginnaaraa. Ja, ja, eqqissisimaarujussuuvoq unnummut. Taava, yes. Aqagu takujumaarpugut. Pilersaaruteqarpallaanngilaq taamaallaat paniga ilagalugu. Yes. Godmorgen. Ullumi tassa Torra Fashionimi Nuummi Facebook-sidianni filmiliara saqqummerpoq. Tada. Qaa, likerniarisiuk. Taava, ja. Tanngassimaaq aqagu taamani sangusinnaagama taava. Ja, imannak anguniakkat angusinnaavatit angorusukkukkit taamani, ja. Tanngassimaaq aqutsigeqaara. Ja. Taava maanna pinnersaarujoorniarpunga aasiit, ullora taanna aallartinniarlugu taamani. Yes. Ja. Kiinara qanormaa bumsikkami maskerakku. Bumsinneq ajoraartitulerama maanna taava L'Oréaliminngaanniit qanormaa takutikkumaarpara. Atortarakku bumsik nuigaangat. Nuann' matcherlu. Ullumi aneerniarpugut. Ja. Inertenerusumik pilersaaruteqanngilanga taamaallaat weekend. Ja. Chillax. Chillax. Silagittoriuk. Taava ilaarput. Pingajorput. Maani nererujoor aniitsavaarluni nerersavaartoq. Sapaat ullumi eqiasorujoorfik. Ja. Luna. Arnannguaq Luna sinnattoraa. Ja. Pilersaaruteqanngilanga ullup sinnerani sutsanerlugit kisianni sutsagutta. Takitsuigut soqanngippat. Soqanngilaq. Misilittaavoq sapaatip-akunneranut vloggerlunga qanoq eriginerlugu. Taava illit aamma qanoq eriginerlusiuk. Ja. Paasinarsisseqqaarneq ingerlanersoq. Taava ingerlalluarsimappat, ingerlalluarpat, illit isumarsinerup isumanni vloggiliullattaasalerumaarpunga kisianni ullut tamaasa sarnavianngilaq. Aamma weekendit tamaasa sarnavianngilaq kisianni ilisisarumaarpunga piffissaq tulluukkaangat. Yes. Qujanaq isiginnaaravit. Qujanaq. Qujanaq. Ja. Tulliani takuss. Uteqqippunga, maanna nalunaaqutaq 20.07, aamma qassit timerpaaluit qaangiuppat. Uanga nuingamali. Ullumi angerlarsimarujuinnarpugut. Ja. Kaangeeralerpugut panigali. Nuanneq, nuanneq. Tanngassimaarnaqaaq kaangeeraleqatigiinnaallugu. Nuann. Taava maani Luna innartikkaa ataataata. Taamaammat nipaakujuppunga immaqa. Ja, taava maani redigererlunga aallartinnialerpunga aqagu uannut aqagu maanna saqqummersoq. Yes. Allamik oqaasissaqanngikkallarpunga. Takuss.